Ayun, tinamaan eh. Tihaya yun. Natsambahan oh. Huwag lang makakawala. Mahina na yung putok. Ayun, laki oh. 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 Iya, laki oh. Kulay pink eh. Nasa ilalim. Taba. Ayan oh. Buhol-buhol na naman. Laki pre oh. Laki. Ubod ng taba eh oh. Parang ako oh. What? Mataba ah. Ibig sabihin oh, maganda lang yung nag-aalaga. Magaling. Sana all. Saan ba ito papalabasin? Oo. Eh, huli po namin oh. Dami-dami na. Tigas. Ayun, nadali. Oh. Taba. Laki niyan. Pink na pink ka. Bata ko. Nadali. Aray ka. Baka mawala ngayon. Batukan kita ng isla. Tihayan eh. Ilalaglag. Lalim eh. Ha? Lalim. Sa ilalim. Ganda ng tama. Bata. Kaya tumihayan. Lapad eh. Grabe sa lapad yung angat mo. Par. Lapad eh. Batang tama par.